Witam, przedstawiam wózek, urządzenie własnej roboty do układania płytek wielkoformatowych. W połowie filmu dokładny opis tego urządzenia. A więc tak, przedstawiam urządzenie, wózek do dużych formatów. Ja kładłem na tym wózku format 120 na 120, tak jak było to na załączonym obrazku filmiku wcześniej. Użyte przyssawki, najtańsze przyssawki po bodajże 109 zł, zakupione na Temu. Automatyczna przyssawka nabija do 260 kg udźwigu ma. 4 takie zastosowałem i tak to wygląda. Profil aluminiowy zakupiony, sztanga 6-metrowa, ścianka dwójka, 4 na 2,5. Jedna taka sztanga to koszt około 100 zł. 6-metrowa to ona mi wystarczyła spokojnie. I tak to sobie wymyśliłem, żeby chodził profil w profil, a więc kawałek rureczki, która pasuje na tą rurkę. Do tej rurki przystawany profil 5 na 3. W niego wchodzi profil aluminiowy przyblokowany tutaj tą śrubą. Dlaczego tak to zrobiłem? No właśnie po to, żebym mógł ewentualnie wysunąć sobie te przyssawki, te 4 przyssawki wysunąć z tego profila, gdybym w razie potrzebował użyć tych przystawek bez wózka. Na końcu profila aluminiowego nabiłem rurkę. Na rurkę to tak naprawdę jest wąż od wody, żeby było wygodniej. Przyblokowany śrubą samowiertem. Tak to wygląda od dołu. Łożysko w obudowie zakupione w Agromie. Jedna sztuka kosztuje około 27 zł, jeżeli dobrze pamiętam.
Okazuje się, że to jest z jakiegoś urządzenia, z jakiejś maszyny, jest to łożysko skrętne tutaj w obudowie. Ja przyblokowałem je tutaj spawem, czyli pierścień łożyska, ten zewnętrzny, przyspawany jest do obudowy, po to, żeby to łożysko przestało być skrętne, bo tak to te kółka przesuwały mi się na boki, tak o. A tu jest przyblokowane, z drugiej strony tam jest przeheftowane i one usztywniło się, jest stałe. O to mi chodziło. Łożysko jest tak dopasowane, żeby najpierw znalazłem sobie tą rurkę, pod tą rurkę kupowałem łożysko. Łożysko w środku ma 3 cm otwór, no i rurka jest taka, że wchodzi z luzem w to łożysko. Troszkę nawet było za luźno, to dałem dodatkowo jeszcze taką cienką rurkę i przyspawałem, żeby to wszystko ładnie tutaj sztywno było. Kółeczka z blokadami, najtańsze, po 17 zł. No i profil, tak naprawdę ten profil zakupiony na złomie, on wyglądał cały tak. Ja tu musiałem to obciąć, ponieważ te kółeczka mi się tutaj nie chciały dobrze okręcać. O, i co jest ważne, tu musiało minąć, o, i tu musiałem tą ściankę troszeczkę ścieniować, żeby mi przeszła ta blokada. I co bym polecał, to powinno być z mocniejszego materiału, bo jak widać po położeniu 120 metrów podłogi wygiął się ten profil, ale działa to bez zarzutu. Naprawdę robi się tym fajnie. O, tutaj mam właśnie zrobione na takiej szybkiej skrętce, żebym w razie czego jakby potrzebował użyć sobie tych 4 przyssawek, to sobie odkręcam, wyjmuję i mogę sobie ręcznie płytkę położyć tak jak chcę. Gdyby w razie było za szeroko, bo czasami są jakieś wcinki, gdzie się wózkiem nie dojedzie, ten profil jest na samowiertach, też można go odkręcić i wtedy te 2 przystawki na tej aluminiowej listwie mogę sobie używać w jakichś mniej dostępnych miejscach. Pokrótce tak to wygląda. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że komuś się przyda ten patent. Oszczędzajcie kręgosłupy, bo ja coś na ten temat wiem. Bez tego urządzenia w życiu bym się nie podjął położenia tych płytek 120 na 120. Jedna płytka waży 36 kg, jak się ją wysmaruje klejem około 40. No myślę, że szkoda zdrowia, żeby kłaść to ręcznie. My oczywiście tutaj na budowie byliśmy we dwóch. Na filmie jest pokazane, jak kładłem to sam, bo jest to wykonalne, ale lepiej się za to samemu nie brać. We dwóch przy pomocy tego urządzenia naprawdę ta praca jest o wiele łatwiejsza, lżejsza i przyjemniejsza. Dzięki za uwagę i do następnego. No i jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Podpora zrobiona z profila, jaki tam miałem, 2,5, to jest chyba na 3, jak się nie mylę. Zakończona połową rurki, sparta o przyssawkę. To tak naprawdę rzadko na płytce jest, raczej na posadce. Na posadce tu nie potrzeba nic robić, aby tylko ją położyć. Ona się naprawdę nie przesuwa, ja to testowałem. Tutaj wygląda to tak, żeby na zapiętej płytce nam tutaj to nie przeszkadzało. I w każdym miejscu w salonie, gdzie mi tylko pasuje, opieram sobie na tej dźwigni i tak jak widzieliście na filmiku, smaruję klej, potem zdejmuję. Wózek jest oczywiście zablokowany na kółeczkach i tak naprawdę w praktyce nawet nie musiałem tego blokować na 4 kółkach, tylko wystarczyło na 2. To naprawdę stabilnie stoi w każdym miejscu, gdzie tylko mi się podoba.